Salf palju enne värava pool. Ja lõid suurepärase värava ja mis sul mõtetes läbi käis enne lööki? Mul ei olnud mõtteid läbi käia, ma olin keskendusin löögile ja teadsin, et kui raami läheb, et siis on ootlik löök. Et tuli küll suur kaotus, aga kindlasti väga head emotsioonid, aga kuidas sa ise selle mängu enda meeskonna poolelt kokku võtaksid? Väga positiivselt, ma olen väga rahul meeskonna mänguga. Kõik tegid super tööd minus platsil, see 7-1 infoneti vastu minu arst ei ole üldse nii katastroofiline. Et päris paljud palja läks just sinu peale, pikad pallid ja audid, et kas see oligi meeskonna plaan või oli see juhuslik? Ei olnud, kus juurs plaan. Ilmselt juhuslik, jah. Paar korda võitsin seal mängu algus neid palle ja hakkas niimoodi edaspidi minema. Aga aitäh suurepärase mängu eest ja palju enne värava pool.